inglho Ampeu shekhelo, ilolo akeu kümtsü no pa kimtheje shekhelo, Ampeu shekhelo inglho eno pa ye kiu toi kimiye kini keno kümsüma kevilo. Pano ikhine kümtsü pevetsü, eno iküsükini kümtsü shipivi ke. Shikimthi keu Ampeu tsülo, pa ye kiu toi kije keno ashe shulo. Asha ye qovilo pano mla keu piolo, Ampeu shekhe shipililo, pano akümza pu kümla shikeu piolo. Ningu ye pau ke alovilo, pa mla chekemi kümtsü no alokivi shilo. Ampeu lau püzü kupu pelo, eno tamo no pa mlalo. Akiqheu lono kha keu lho shikimthi ani, pau kikime vecheo no, ipela no ghi veghi pe püzü no isüna, atsala kimthe, pakacha kimthe kighai bala puthol pe kepu to kivi kümghatsü ke, akiqheu lono shikimthi keu pesü nimpeni lho tsü ani. Aki kihu sükümsa pesü, niu akeu akchiu Reverend Doctor ZK Rochil, Alhou qemqo eno aküpüghü kümlami. Shikimthi ani isüna aküpüghü la je sütsü doina, alokivi shi khilve ani. Ningu kümtsü aqo kighini shana aküpüghü hutike pu shinke kemu ina. Isüna aküpüghü pekthi pa keu ishi phisüvetsü shani. Sim Baptist akuko Purana Bazar, Tughakhani kuko küpüghü, atsala 28 akhilakhi, 2024, ado 11. Atsa piu ino Hukato Sümi akheu kucho. Alakhu kipeu inoli Anatoli Awomi, lakhi 378, atu itu toi. Kini akümlaqo kighini ino Pika K Shohe, akheu kukupu Lhotemi. Küthü akimchile inoli Nikali Chopi, bidi Alhou tsa atsa piu, kishekha kighini, isüna aküpüghü hi toi pekthi pepani, ningu akighini shiyena aküpüghü hutike pu shini eke akimji atughu no. Ningu kümtsü shikimthi keu Ampeu lo tsüni shani, kughengu, pau kikime pau sükusho, ningu ghola keu vecheo no ishi ningu pela no ghi veghi pepu, küsükinimi gholo no ningu pela no ghi veghi lbe, kithimi gholo no küxümshi lo aghi lbe. Eno ita akhi ba kupuju ishi Tughakhani, ashekhau ipa ningu kümghatsü, atsala tsügho dolo. Pütüta kümla püsa joghono ikhoi kije pinamu akimthe tsala ita ningu kümghatsü ke, shikimthi keu Ampeu lo tsüni. Akiniu no ningu tomo chimo keu kümtsü Ampeu lo pela shikimthe tsüpe. Ampeu lo no akimthe ke do ningu akimthe shena Ampeu mla no kükümgha ighi lupenge. Aküthü no aküpüghü la keu hipaqo kümtsü timi kije aküpüghü la ngela. Ampeu ghungu kimthe no peithatsü, pa nguagha ighitsü. Eno aküpüghü huküthü no kishekha kutolo, Ampeu ghungu kimthe no ningu gholo ngotsü ishipenge. Ningu akimji panaküthü pesü kümtsü aqo kighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she kha keu lo. Shekhe shikimthi keu aki kihu pesü otsani Ampeu nono. Atsala kivi, atkhüde kivi paqo kümtsü, akivi ningu kümgha pesü tsüpüzü nani pela no ghi. Veghi lbe püzü no ishi ochini kimthe kila, Jesi ighi lbe ke oshikimthi ani Ampeu. Oye kime kini lhono küpü kini lho ke. O küpü kini kikime pinke pikha mla Ampeu nono tsala kipe tsüla ningu gholo ngotsü no ishi. Impe lho ishi atsala akütsüni hipau laghi. Akimthe tsala laghi ningu pela no ghi Jesi ighi lbe ke oshikimthi ani Ampeu. Aküpüghü la kemi kümtsü nono peithatsü lo Ampeu. Aküpüghü huküthü lono kishekha kutolo Ampeu. Ghungu kimthe ghi ningu gholo mla tsüpenge ghono oshikimthi ani Ampeu. Ite lho nono kade otsa süghüne shiakeu niu pastor Hukato Shohe ta nono kümghatsü penge oshikimthi ani. Impe lho nono ningu Jesi logha kemi kümtsü küxü lo nono kümghatsü penge oshikimthi ani. Isüna ningu no aküpüghü peghi peghi ke do ithe. Huthunge Ampeu, oghungu kimthe ghi ningu küpüghü huküthü shi tsüpenge ghono. Sa jeli paqo kümtsü piche pesü no kha keu lo apha lo vile nkhu ani. Amen. Ningu kümtsü alokivi shi, puthugho no Ampeu akishe tsüni, ale akikihi 78. Ale akikihi 78. Laphelve ghi ye kümtsü puthugho ni. Lavini. Itheye aghinimqo shikimthi akümla gho pektsülve tsüpenge ado tsani. Eno akümla gho pektsülve ke thikhau ino pika ke shohe akeu lo, Kukupu Lothemi ado pekthülve tsüpenge shikimthi ani. Akhakine no hotsün lakhi. Akümlaqo, akimchi kümlaqo ishi phisivesini. Nipu nikivi eno Eber, akiphi kilo unike sükusho kighini laju ani, from Apuaza New Colony. Angaje Angaje lichiku achumi kulkiu lo alo mlani High School Colony. Apu je alo kito di su je kulkiu je lono akighini laju ani Model Colony Purana Bazar. Akükümsü lakhi shenu no akighini shiveni. Aküxupu kükau, nipulo süktsü, eno alo kuthulo nighola achekeu nimpeu nilo. Agigiu sükümsa kümtsü pesu agizla khitsani. Nono aküxü hipau pesu ni kümghatsü no, akimthe tsala hipau ghi niu shitsüke Ampeu oshi kimthe ani. Nono aküxü hipau ni kümghatsü keu pesü, akümlaqo lakhi shighi, opusi ghi la keu gholo itaghi, o timi qono, o gihu akeu mchi shighi, akümlaqo jeli, onekthelo pesü ghi ani. Chighi saje kümlaqo, tuxou kümlaqo jeli, tsüti woti, pechepeghi kümlaqo jeli, eno itaghi akimchi shighi, atian je kulkiu, eno akiphi laghi lo uni shi akeu, akümlaqo jeli hipaqo kümtsü pesu onekthelo khivetsü ani ke, Ampeu no, ikhiltsü, shikimthetsü, eno pulopini omlave kemi kümtsü kümghatsü peni ke, Ampeu okhunju ani. Ampeu, akümlaqo hipaye omla, hipaqo ye omlave keu kihu, keu noqo vechono peithani keno, o sükümsa no peithalpe. Eno, o jukuhupu ghingno, eno o yekpe pekho kümlalo peithalpe nike, nikighini pesu la khivetsü ghi, khakulu, Nimpeu Jisü Khristo jelo no khinju ni khwani. Amen. Angwa ghalana inkhuvetsü keu lo Ampeu Alhou belana ghi pa qeusho alo kümghatsü peni. Itheye Inoli Inikali Chopi Ampeu akishe tsülupenge ado pesü otsani. Aküpüla Jisü ke alokivi shi khilani, thena alephine shaghi je ye, Thank God I Do. I've seen love come and I've seen love walk away. So many questions. Will anybody stay? It's been a hard year, so many nights in tears, all of the darkness, trying to fight my fears alone, so long, alone. I don't know who I'll be if I didn't know you. I probably fall off the edge. I don't know where I'll go if you ever let go. So keep me held in your hands. I've started breathing, the weight is lifted here. With you it's easy, my head is finally clear. There's nothing missing when you are by my side. I took the long road, but now I realize home with you. I'm home. I don't know who I'll be if I didn't know you. I probably fall off the edge. I don't know where I'll go if you ever let go. So keep me held in your hands. I don't know who I'll be if I didn't know you. I probably fall off the edge. I don't know where I'll go if you ever let go. So keep me held in your hands. You're my safe place, my hideaway. You're my anchor, my saving grace. You're my constant, my steadiness. You're my shelter, my oxygen. I don't know who I'll be if I didn't know you. Thank God I do. I don't know who I'll be if I didn't know you. I'd probably fall off the edge. I don't know where I'll go if you ever let go. So keep me held in your hands. I don't know who I'll be if I didn't know you. Thank God I do. Kümtsü shikimthi. Akishele vecheo no Ampeu sheqhelve keu lo, Ampeu Alhou pelo no ighi li kükha eno li kibo shou kümgha tsü peni. Ite ye ado pesü new pastor nivkü akighi ndo pe thalbe nge ado tsani. Ampeu Alhou shikimthi. Akuko hipau ye aphughi la akeu kukuhou ke. Ikeu timi jeli akhu kive poqe vecheo no. Ighi kemi ghi kutomo, itaghi iqesüsü vekemi ghi ado adolo acheni. Ike isina, akimchi shighi panongu tache, apache pu, panongu tukiqe shepe pesü, akukuhou lo ighi keu lo akighini pesü panongu shou betsüni. Ina aje kukela utlaki nongu shikimthi, imini akemu hilau, zü chepeghi tsüpenge nongu shikimthi ani. Ino, V Kaghato Awomi, Khaghabato Town Baptist Church, Mount View Salani. Inoli, Khethosunio, achipishipi lo ange mugila, Mount View Sala. K Nengboi, Kuki Christian Church Nagaland Synod. Ilivi Ayemi, Trinity Nagamese Church. Inoli Kahoni Chishi, Sohoighami Baptist Akukuhou. Inoli Eunice Jimo, SBC Zunheboto, Model Colony lani. Inoli Yensaroni Khuvung, SBC Zunheboto. Ino Honoto V Jimo, SBC Zunheboto, nongu shikimthi utlaki, hilau ikuts. Aighi lo pulosü pepa keu thokha thime kümtsü hau veneni shipe. Kemu Alhou tsa ye Alhou kupuju lo acheneni pi kuchou yesü na pike. Kuchou yesü amqo lakhi phisü panongu eno hili hi küpülümi akemi kümgha tsüni shiani. Rome yesü akhe 8 ajo 1 lono phisü iqini. Tighenguno itehi ye Khunono Kristo Jisü laumi shive akeno, panoqo ye kile qhive kepu kahavai. Kughengu aküxüpu ghungu ye zahuno, Kristo Jisü küdau no axinengu akithi yeza lono nongu kuqhophevai. Ashiluhaya no shikimqepe ayeza no kiu shikhamla vekeno, Alhou no shivetsai. Axine shipahave tsünie panu kuchou pesü, axine phimpi kimihi shi pukeu vecho. Pano timi luhaya lo axine jeli kile vetsü. Tishikeu lono ayeza lo achipiu mikucho avehu pu shiakeu ye ningu ashiluhaya kighi lono kumo püzü, angu lono cheche kemi launo shikupu tsünieke. Kughengu khunono ashigho launo xücheni keno, pano mlo ye ashilo thimeqo shou kümsüpuku acheni. Ikemu, khunono angu gho launo xücheni keno, pano mlo ye angu küdau kümsüpuku acheni. Ashi küdau amlo tsükeu ye akithipoe. Ikemu aghungu küdau amlo tsükeu no aküxüpu eno alo kiqepu ke. Ashi küdau amlo tsükeu ye Alhou ghümi shivai. Kughengu tiye Alhou yeza khokhü lo amoe. Kuchou no tiye khokhü lumo nani. Khunono ashi lono xücheni keno Alhou lopu shimla nani. Tishimu Alhou ghunguno nongu lolo aghi aye. Nongu ye ashi lono kumono aghungu lono xücheni. Khukhumu Kristo ghungu kahakeu ye palaumi kumoe. Ina kirin shiveni. Aküxüpu akimthe, ajiküvü, ajikipilhou, oshikimthi. Jisü pulul kemiye kile khimai ishipi otsana pike. Akikheu lono oshikimthi. Ayeza jeliye ashiküxü ashiluhaya na shikimqepe khivebzü ishikutolo ayeza ye timpe sa chipiu amikucho shilchomuke. Eno tipau huno timi küxü lo axine alau kitiqe kitheghi ave pechene. Ikemu onu Jisü Kristo vecheo no tipaqo kümtsü shikimthe vetsüna. Khunono onu Jisü jelo pulul keno tiye küpülümi, Kristomi, Alhou timi kepi kihilono. Nono Alhou ngu kimthe, o kimthe ngu tipau pesü o küpülümi tsüna. Tipaqo kükümsü mlo pe ithaghi timi pelo, o küdü kümsü puku penke, aküpülü kümsü penke, aghungu gho launo xü penke, aghungu gho launo kütsü shika pe saphena, khuno lolo Alhou ngu kimthe aghi, aghungu no saphe ghi xücheni no tipaqo pesü Kristomi epena, o pulul vekim pesü akuko lo kiküsü shiachene. Panongu no xüighi keu lo, khileno kela, otsa kiviu chi lono, ojelo lo pulu puku lono, panongu ye Baptist silvai, eno kihiküsü lo, o timi gholo xüighi vai. Kemo, panongu küxü kibo kukuto ghenguno, panongu kümla kütha ghenguno, panongu küxü kive poqe ghenguno, Sümi Baptist akuko lo kihim pemi shinge panongu shepe pesü ighi vai ke. Ampeu hiye aküpülü vecheo no kihisü chekeu thime püzü, gholo lakhi itaghi hipaqo kümtsü phepesü, o kuko lo, no Kristo kuko lo küpülümi kümtsü pektsükeu tsalani tilihi kulusüve tsünikeu timiqo ke. Khiu mheghim kumoe, kemu Jisü phimpi, Jisü mheghi, Jisü kükümgha hipau lo, panongu je pesü atsala hipau lono kihiküsü shiluvetsani. Ampeu, akuko hipau lo panongu je aghi lukeu lo kiviu no alauno. Aküxüpu kakulo. Lhokta ala panongu je aghi lukeu ye kiu toi kükümgha pu shinani kelai. Ampeu panongu pulo tipau ghenguno mighi kupulu apeni. Akuko hipau lo panongu no ighi kutbo lukeu vecheo ashila aghungu lo. Panongu küxü lo panongu kibo lo likhi kumo no taghi asaho akuko hipau lo akikile na akivi kükümgha ighi lupenke. Alo kivishi akuko hipau lo panongu sasü lughi. Niu kükümgha kukhi kighini pesü panongu shou betsüghi. Apu, anu aghungu kimthe ula khunju ni kuani. Amen. Au khuikhilu tsüne. Nongu shikimthi. Kihiküsü kirin shiluvekeu lo Ampeu Alhou pelo naghi kümgha tsüpeni. Itehi ningu Alhou tsa chiluni ke ado kupukuno pesü Alhou tsa küsaje tsüpeni ke niu atsa piu ado pesü tsüani. Alhou she, Ampeu Alhou no atsala küvü kithe, tsütsüghu ningu küxü lo pu tsüghi nikdapthu tsü no shisüna, aloki vishi iqigha shighi pachini kile loghulu püzü, pahuthu pamlo lakeu lo, Ampeu no ningu kümtsü kümgha tsü khapeni. New music director lono asü hipau ighi akeu ye, tishili ni pastor ni vuküno pithive tsüketoi. Music seminar shini shi akeu lo, avelo aibidi lo, ti aküpüghü huthu venani pani, tighenguno, pakma bo chipulo, oje ngo osa eno shilaba ti contact number qo ghi tsükile lo ba ye, ighono alo nani ke ipi piani. Tono music seminar lo, tilehi unishikimi, momu ighinishikimi, aje ngo asaje, ishi tipaqo pesü, ma bo chipulo tsüpu süpingi ono, nongu lo hipau pesü pithis lo keu thive tsüani. Alhou tsa lakhi pisüni. Ampeu ye ikheu, niye keu mu mlomoi. Pano ipelo atsüni kümtsa lo ihozüpe. Pano azüküqü phivilo isau. Pano ingulho pükhütsü. Pa jaje ghenguno pano achipiu lalo isau. Ino akithi yekükhu khilalo hechesü namu niye alhoksa keu mu msamoi. Kughengu nono igholo ani. Oküsü eno oqheküsü no ilo kughuno tsücheni. Nono ighimi nhethe lono izülo aghulhu lupa kutotsüi. Nono thazü pesü ikütsü nutsü. Ijukhulo yele yele sütsüi. Mütsüqhi no akivi eno kimiye kini no iküxü kupu julo ipape nani eno niye pulhapu ju Ampeu kilo acheuve nani. Ina kirin shiveni. Ampeu ikheu. Shikimithi keu akikihu. Akiviu pesü no okimthe khachekholo ighi ani. Niye miqhemile kemi, kupu khamla kemi, nono ado kivi pa pesü kümgha tsükeu lo, o timi qo lo kiu pesü tsakholo jini kea ipi inikhu akeu lo. Leshele akikihi mkuküthü hipau pesü nono ikümgha tsüke oshikimithi ani. Ojelo no puthugholva, nono imtulve tsülo. Ilo kütsü kighithi, ive thakulugho launo, pivena sake, oghungu kikapesü, iküchi imni, nono peithalve tsüna. Opulo lono, otsa shepe shilukipu shighi nono kümgha tsüpini, chikulumi qo pulono, aküpülü lono ikhilumi ghelono, aküpülü ghüzülo, Alhou tsa hipau no, Ampeu Jisü ni küpülü bokha kivi shilono, aghungu ghishi aküpülü ghishi, aki vishi shilukipu shilo ningu kuphu tsüpeni, Jisü jevecho apa Alhou vile inikhu ani. Amen. She. Ina ajutho khami leshi Alhou tsa pe akeu gholo visual chulu akeu gholo ithulu keu ghi ighono alokehu. Nongu pulono tihi ajutho ithulu ghi ina pe akeu vethalu ghi. Pagholo no Alhou tsa ini penike ghono hipa peshi sütsülu ani. Ampeu ye ikheu. Phukthove kemi kutomo no pitsükeu ye leshele hipau ye akükau David no yekeu shighi panongu ye shi pitsani. Hilehi ningu ajo lakhi lono tsügho kutolo ini phisüva eno ningu kümtsü no leshele hipau ye ighono kimiye chekemi. Aküxü lo daghulo ki ikukeu, iqikeu, ipegha kümtsü lo Alhou tsa hipaqo lo jupkho lono, Alhou tsa hipaqo pesü ni küpülü chukhe khukhe püzü aküpülü ghüzü lo Jisü wa chekeu ke. Isüna ghi Alhou tsa hipau lo ishi ningu khone shighi kagaksa jeni shiani. Khetini kini no mkubdi mpe hipau Alhou no ningu sasü ampe aktheu lo Jisü iloghuva. Atsala atughiu New Reverend Tohovina Alhou zülo iqinhe shilo ipi, be still. Alhou tsa hipau pesü ighono lo kipu shighi, ningu no ampe lo kho ni kuto akeu lo, ni küpülü iqhitsüghi, pano atsa kipi paqo pesü ningu kümgha tsüpüzü ningu hihi ishi atsala mkutachi lo iloghulu ani. Kiu ni zülo cheni keno, ningu kiu no mutpo pishipo ithulu chemoe. Kiu shiveni kuto ani keno, kiu sholuni kuto ani keno, kiu küpüghüni kuto ani keno, ningu kiu nomu tipaqo hu ithulu chemoe. Kimo aküpülü vecheo no, ningu ye hihi Jisü uni kuto ani ke. Timi küxü lo kümsa kimishipu, alaghi jeli kutomo lono sholu kepu acheni. Ningu kutomo no aküxü pasü hi xüsüsü ighi akeu lo, pujushu keu kutomo ani. Amulo küta kihi vekepu, akükümsü küpüna vekepu, zühu mla vekepu, chumla ve, shomla vekepu. Atüxü totipaqo kutomo sasü küpüghü sasü hi ighilu aniwe. Kimo ishi kutolo hi ighilu akeu ye. Ningu ye akumto tipaqo khilau no ithulu ono, aküka tipaqo khilau no ithulu ono, angwagha tipaqo khilau no ithulu ono, ningu ye ishi kutolo hihi Jisü ighilu ani kea. Khetino kini no mkubdi mpe hipau, ningu ye ampe botolo ngo aphi ke. Pu ithulu mo keu timi jeli kutomo no ningu khe ani. Ningu kümzak mono, ningu lolo kümsü kimighi keu lo apprehension tipau ani. Kho kelo, kiu sholuveni kuto ani kea, kishini kuto ani kea, ipi kümsü kimighi kimighi aghi nani. Kemo ningu, tsala nomu ningu kümsü mlo lo tükeu aghi pinamu isüna. Alhou tsa hipaqo lo jukhulu kevecheo no, ni küpülü shi kümto kthelu püzü, tipaqo küpüghü süsü olupeni. American ghakhu lo, ighono tsüküzü tüxüdo lakhi sholoi, ike ningu kümtsü no ithani, 9/11. September chekha khila kiu sholu kena. Tilehi Twin Tower tipau akeu kini no ighi püzü kümbale keu ningu kümtsü no ighono thüghü shighi tipaqo news qo lono ithulu. Ningu ithulu akeu papu no ighono shi thüghü vekela pana alana, pana yeghi lono tipaqo hu pujushu julu keu ala ngojulo. Kiu toi keu ighono zümo keu tüxüdo lakhi panongu khülo sholu kena. Shi thüghü pesü no, ighono kübang pesü no, akeu ghulo kila. Tilehi, pano president ye George W. Bush no, tilehi pano aghakhu president sha. Ki tipau avelau, pano press lakhi shi, shipüzü, pano leshele mkukthü phise shipe pene. Leshele mkukthü hipau phisüpüzü America no ghakhu mqo lokughuno tsei. Pu ningu no ithani, tithiu ye keu shive kena. Keu no pano ghakhu lo aküzü tipau süghütsü kena. Alhou kükavecheo no aghümi tipau phuphelve püzü küza kungo vekeu tipau ningu no ithani. Küpülümiqo, ningu ye kiu tüxüdo lo puthughu ani kea? Ningu ye kishi, hipaqo sasü küpüghü ne kuto ani kea? David no leshe ki hipau vecheo no, isüna, kigholau no ningu shi kümto süni kuto ani kena. Aküpülü lono, akhua kighini shighi, Alhou tsa hipaqo mighelu peni shiani. Leshele, mkukthü hipau ye lüthü, ike thono aqo kumo kene, personal lai. Lüthü shighi Ampeu ye ikheu ipi yepa, ike thono Ampeu ye ningu kheu ipi yepa. Kuchou saqo lo Old Testament ghulo kila Jehovah, Jehovah, momu Yehovah, tipau ye aqo lhou ke. our God, our Yehovah, ipi pinike zake. Ikemu hilehi leshele keu no, David no pa küxü lo pano thonhe ishighi, puju shijulu keu, pau personal God, pau lüthü Lhou, khiu keno, pau Lhou ye khu keno, pano mütsümishei shighi puju shijulu püzü hilehi pano yekeu ithulu ani. Pa küxü lo ghi pano thonhe ishighi, hipaqo vethalu keu ye, pa ampi ghi, aküka lakhi lo Alhou no pano kushelu püzü Saul theli lo. Pano kushelu püzü pa pesü aküka lakhi lo ikughumphizü pa küxü aqau ye keu toi achekeno ninguno tipaqo ithi ani. Pa ye ambe kheu shicheke. Ambe kheu shicheke lo, ambe kheu makho, momu ambe kheu ye keu shicheni keno. Pau bemakho ye keu keno. Pa ye thonhe shighi mütsümishei shighi, pano puju shuju pa keu vecheo no. Hi pilu keu angine. Pa ye ambe ghi lakhi shuju, ambe kheu ghi lakhi shuju veke. Cho. Tighenguno thonhe shighi pa ye ambe kheu ye pa ghenguno keu keno. Keu ma veu küghüzü kaha püzü pano hipau yephetsü keu shighi ithulu ani. Ampeu ye ikimiye chinike ikimiye chimo kepila. Ampeu ye igholo anike mo kepila. Ampeu ye ino shulu savekelo, ino ave savekelo, pa ye ikuphuno inike mo kepila. Tipau kitilam alolo kaha kecho. Ighono confident kuchou lono. Ighono mtütü shighi Alhou shou. Alhou ye ikheu ke ipi pano mütsümishei shighi pitsükeu hi ajo lakhi lo. Ampeu ye ikheu ipi keu hi ithulu ani. Jisü Ampeu ghi eno kuchou sa aqau lo tungkupumqo ghi tipaqo hu Alhou ye Israel mi kheu ipi keu tipaqo pitsükeu ithulu nani. David no atughushi Alhou ye ikheu ke, Ampeu ye ikheu ke ipi pikeu shighi ithulu amoe. Momu David likhi no akheu ghili hipau pesü pikeu shighi ithulu amoe kemu kuchou sa aqau lo ninguno phijukeu ghulo kilo Ampeu ye Israel mi kheu. Jisü Ampeu ghi niye akheu akiviu lakhi ke ipi confirmation tipau tsükeu hi Isaiah lopdi ajo 10, 11 lo tilehi ithulu nani. Ezekiel 34, 11, 12 tipaqo lo ithulu nani. Eno John atsa kiviu. Ninguno John, John pikhuve keu tholo ite ye tikuchou sa keu lo pigha keu ye John ishi va ke. Ikehu John atsa kiviu, akedo 10, ajo 14, 16 hipaqo lo phike ghulo kilo. Tungkupumqo no Israel Lhou ye Israel mi kheu kiviu lakhi ke. Eno pano pau timiqo, pau ambeqo loji. Susho tsünani ke, ipi keu tipaqo hu itehi no. Kungu pivekeu lo tipaqo lono ithulu ani. Jisü Ampeu ghi niye akheu kiviu lakhi ke, ipi keu tipau hilehi John yesü 10 lono hilehi pitsükeu ithulu ani. Ishi no Alhou tsa hipau ishi pini kuta keu ye. Ningu phike ghulo kilo momu phukthove kemiqo no commentary qo lo ajeli aghola kütau lono perspectives jeli lono vethakulu jeli lono Alhou tsa hipau ye vethakulu philukeu keu o küxü lo iküxü lo ino puju shuju akeu context tipau kikhi lono ghi Alhou tsa ye ningu pütsa cheni ne. Keho ino pi akeu eno nono vethalu pesü ngo akeu kungu dolo ghi kütüxü keu aghi nani. Alhou tsa ye aghola ajeli kütüta lono timi pütsa cheni kecho. Keu ni tipaqo lau no isina Alhou tsa pesü ishi ningu kümgha tsükileni shiani. David no ajo lakhi lono tsüghü lo tilehi ambe kheu eno ambe ghili. Pakmou kütsükimi keu ghili pesü pipa keu lo hilehi Old Testament lo Alhou je, names of God. Alhou je aghola kutomo lono pe ithapani, kümsü kelo Jehovah Jireh. New Reverend na tsa hipau ighono palo ke. Ipu kiu kiu küpüghü lo mo Jehovah Jireh no ningu ghola nge amlo sakelo. Ipi ningu shi kümdo tsüpüzü ningu ye shi Alhou shou pukhe na Alhou kha cheni ke. Jehovah Shalom, momu Yehovah Shalom, Jehovah Rohi, Jehovah Rapha, hipaqo Hebrew tsa ke. Ipu hipaqo pesü Alhou ye khu keno, Alhou define shichekeu kecho. Ikehu David no ambe ngo ambe kheu kümau kütsü kime keu ghili pe akeu ghulo kila, Old Testament kuchou sa kala Alhou je kuchekeu kutomo ye hipaye pano pe akeu tipaqo lo ithulu keu ane. Tipaqo pesü ishi ningu küpütsa küsü sasü iqini shiani. Ike ajo lakhi elo, Ampeu ye ikheu, "The Lord is my shepherd." Ighono ambe ngo ambe kheu kuma dolo ighono kütsü kime thoni hi akeu. Kighono kumo pu ambe lakhi ye ambe kheu kakela ye paye khümla ke. Ambe kheu tipau huno, ambe no kiu chumasa, khile hi hozü masa, kiu yepe masa keno. Eno kishipa tüngtügha lono, tüngtügha qozü lono, tsüchuve kipu shiakeu lono, hekhichuve kipu shiakeu lono, susho masa keno. Ambe tipau ye, ambe kheu tipau no, tipau gholau no, patucho mujumo ke thakhila ye, palikhi paye kiu mshimla kecho. Ike paye Alhou kuthu lo, ambe tipau ye, ambe kheu sho jupkhu amasa keu. Ambe kheu tipau no, atsala lo chukupu itsünani. Atsala lo azü kepu itsünani. Pani sasü kile hiu buzui pala naghi atsani kümsa ino chulke ula kila isha shipsa mo kepu tsüniqo ipala no chulpe masa kena. Eno tüngtügha ighimi lau no, itsükhi chuveni no, ileghi kela, momu iphuighi ke ghula kela, imbe kheu hipau no, isüshonani, epikeu paye, hipaqo kümtsü pa küxü thokha, pa küxü hipau ye, completely depending on God, momu shepherd, Alhou shou, te Alhou akheu hipau ye, Alhou ke. Kethono ti kuchou nomo aluzakha la ambe juksü chekeu tipau pi amo kemu hiye aküpülü küdou no, aghungu küdou no eno Jisü Alhou ampe ghi niye akheu, akhiviu ke pikeu tipau pesü pikeu vecheo no niye pa pi ani. Ike tihu toi ambe kheu kümlapu ye kiu kea? Pa kümlapu ye, atsani kümtsa phono, atsani kümtsa lo, ambe sasü masa nani. Azü küphivilo, azü iqono qokeu alo ye, ambe hipaqo sasü umla pe. Keghu tipaqo le kiqilo pa ipi sü venani. Tighono azü iqigha ikeu alo. Ambe sasü masa nani. Pa ye puthopucho, tingtighaqo, khilano ighipuzü, ipi sü venani kena. Pa ye ghono khekto kughoi achene, tsükhi achene. Khilala, atsaniqo pholilo ilo püzü, kola, asahuqo no fupengo veki ghula kila, pa ye, ambe tipaqo hu, pano khakhelu masa, alojila saighelu masa. Pa ye putho ambe khe masa nani. Iza vekela, ambe tipaqo hu pano, api qo hu, jukdekdai masa nani, tina ambe kheu kümla. Shikehu, ambe kheu hipau shou pükhükbe tipau almasa keu personally hi püsükeu ithulu ani. Ipuzü David no lakhi kini shighi, pa ye keu shena ikheu kiviu kea? Pa ye keu shena ikheu kiviu kea? Ipikeu pano hihi ajo, papesü iqhikela hili hi püsükeu ithulu nani. Kighenguno pa ye ighenguno akheu kiviu kea ipi ithulu aye. Hihi ajo lakhi bilo. Kighengu pano ikheu kighenguno niye keu mu mulomoe. Ighono pükhükipe kije. Ambe kheu shou akeu, ambe na pau confident tipau akheu shou akeu pesü hile pitsani. Pano isasü chekeu thakhila, pano igholo akeu thakhila, pano ijukta akeu thakhila ye, niye keu mu mulomoe. Keghengu pano ithani ke ino keu ahipu shani kena. Ino keu chikeu no ishaji ghenguno alo kena. Pano kishi aghümlau no isüsholu masa kena. Pano azüküqa la kishi isasü masa kena. Ino tüghü thive keu pano ithive cheni. Ino mülüse akeu, ino chuni shi akeu pano ithive cheni. Pu pano achughupu tipaqo pesü iloji acheni ke. Igha kishi pilo no ghi chulupe cheni, shulupe cheni. Niye keu mu mulomoe. Küpülümiqo, ayeghi küxü hipau lo kha kelo, timi no aveu pu shichekeu ye ashekaghi lekha kene, timi wants, need küta, wants küta ke. Ino aveu pu shiakeu, eno ino lun shichekeu, ngomu ino aghi shichekeu. Hikma dolo kekhi keu ani ne. Atsala kipetsü lo ninguno aveu pu shichekeu keu ti. Ana, tiphimini, aki kichekho. Ekhona akhoto ipana kuthuwe. Atsala kipetsü lo, iki hiye ningu need kecho. Kemu ningu wants ye kukea. Hugha aghini shi, aki kichaghini shi, train pighini shi, lai, aki kizalawa. Train ghi iu shiveni shi, hubo ghi iu shiveni shi, hibo ghi iu shiveni shi. Tipaqo no wants kecho. Ikeho, ningu ye poko ithi küta shimo buzü. Ya mbe kheu no. Ighola ke takhela ni keu mu mulomo ba ni ma poko kümsü iu shilve ma sana. Epe kümsa gha te ningu bidela no kümsa ngecho. Ningu no luni shikeu ye te ashekaghi lekahai. Ikimali hi David no, Ampeu no ikheu keu no ni keu mu mulomo ba keu ye. Ino keu aghima sakena, ino keu avipu shiani kena, iu lo itehi chukeu puani, lai, atsala lo thukina ano chukeu puani, atsala lo pepumni kepu tiphimni ani, atsala lo sije pesü, tholo pucholo, tsutsuku tsütsüni lo, sije pesü ngolu kepu, aki kichekho ani ke. Ye tinguna akiviu ye, tinguna akikheu ye, kütau ye keu, ningu khila avipu shiani te. Lai. Nna vepu shiakeu qono tipaqo basic tipaqo ho alono ningu kümtsü khülo kümgha pa tsagha nani kene. Ikemu timi lhoaye lono human nature no. Ningu ye hipau no tava, hipau no agha qiva, ipikeu pu kaha kecho. Ayeghi lo mino ningu shikakeu ye kutomo aghi anguno. Aki kiu ala ithulu nani. Kutomo aghi anguno, timi no ni khokhi nani, ni kiu nani, ni sümsa nani, ni salu nani. Ipi kümsükeu gholau no. Lai, ayeghi lo mino tipau gholau no, ni shikakeu hu, ni kutomo no tipaqo lo, ni kükümsümlo, pukhuve acheni ke thono. Ampeu ni ikheu ke pano ino atsala kipetsü lo keu, ino avepu shiani kena pano ikümgha tsü cheni ke ghenguno, ighenguno tiye lo kümkhai. I am content with it. Lai, I am content with it. Alhou no keu ikümgha tsü ani kena, ighenguno inya tiye komu kumo lo kümkhai. Alhou shikimithi epil keu, küxü khula ghama sa kecho. Khete kina no mkupti pe hipau, ningu no chesüsü uni kuto ani kemo. Kümsü kimi ghe, pe khoma sakeu, aghi thema sakeu, kutomo shi thelma sakeu, kutomo shi thelma sakeu, hupau nguno veche süsü, ino pa veche süsü vema sakeu. Akuku khutbo shima sakeu, tikdu che süsü ve aye. Ambe ngo ambe kheu kuma dolo, kütsü kime keu, kütküve na ngine. Aloji shipüzü ucheni ambe qo ye. Aloji khevepüzü pano, khila la pakta she. Itsüsü aloji khevepüzü uve apaye. Tilana, ting ta qono, khichve chengine. Ala kimne shi ghila, aqo shi panongu ye alhou lana aqo shi achumza ngi za kemu. Pakta shi ala tipo khevepüzü la chuklo, gha sü gha vekdoi lo apaye. Tüng ta qo no tlana mi qhepesü khe ani keu la, hado kive na pu tsükhi chive chengi, tihu toi. Ni küxü lo, Alhou no keu ni kümgha tsü ani kena. Alhou no keu ala kivi kha qhepesü itehi ni kujo lo pesü pa tsü ani kena. Ampeu, o shikimithe. Ye kughoni kea. Satisfy shilu masa keu, Alhou shikimthi lu masa keu, shi masa kene. Alhou ye, hile hi Hebrew mtsa no ithulu akeu ye, "The Lord is my Jehovah Jireh." Keghengu Alhou no ikümgha tsü cheni ke. Nye keu mu, mulomoe, I shall not want. I need more, but I shall not want. Kughomoe, ipi shilu aghi masa. Nthoka ni veksa sha ni ke sha. Avehupu shiani kesha, Alhou tipau huno, nikujo no keu, avehupu shiani keno pano ithi ani kehu, pano nikujo lo khakhi sü nani kene. Abraham no Isaac pesü mlavile pi Alhou no pavilo pikelo, Isaac no ye ipu maye akümlaqo, hipaqo kümtsü pecheni pu maye, heqhingi kümlaqo ye makhila ne. Amlo sake, Alhou no tsü nani ke. The Lord will provide. Bothubo 22:14. Alhou no mlave tsükhet khau, pano a tipau je pesü no Alhou no kümgha tsü nani ke, Alhou no tsü nani ke ipi a tipau je kutse shipi pene. Ninguno avehupu shiani kesha, Alhou ye ninguno avehupu shiakeu mtha keu kumo kene, ikemu hile hile shele, 14 ajo 9:10 lono pike, angushu papu müzüthi tüghü thive cheni pa tsala pove cheni kemu, timi khuno no Alhou phuni kena. Timi tipaqo polo no müzüthi tüghü thive mono ne. Alhou tipau shopu khine, Alhou tipau shopu khine, eno cheu ne. Alhou no keu avehupu shiani kena, kümtsü paye ni kümgha tsüni keghono ni ngukhe ani ke. Alhou shou ni küpülü bene. Ni küpülü bene. Ninguno amlo kitila shive chekeu ye, ninguno amlo süsü shive chekeu ye, ninguno zühumla iqamla ve chekeu ye. Alhou shou pukhu kibit pu kaha keu ve cheu no kene. Tighono, tsala namu ino titokeu, ilolo ighi agha ye, ni ye hi Alhou shou, iu pukhu kulu. Tamkhemza aghi chengeu no ni, Alhou shou pukhuni. Alhou no, ino keu avehupu shiani kena, pano thokha, ikümgha sü nani ke ipi. Tishi ningu, aküpülü ve cheu no, Alhou kilo jupkhono, cheu ne. Shelo shighi ithulu akeu ye, Jehovah Shalom, ipi keu ithulu ani. Alhou keu, iqhi ghai keu pesü ningu sü cheni kena. Lai. Alhou keu, iqhi ghai keu pesü ningu sü cheni kena. Jehovah Shalom, ipi keu ithulu ani. Ikile hi ajo 2:4 lo, ithulu ake pano, azü küqü phivilo Isawe. Ighono ti ina pe akile poko ithulu kela ti relate shilani mo. Lai. Ighono jukighile pu iqhi ghai keu ala, iqhi nihi keu ala. Shileni vekeu toi azü kümza ngo kwa keu ala ye, ambe poko sasü pu azü pe keu lo kila, ambe poko ye bubu nana kine, ningu ithani ye ambe keu kola, ikiqi baba ye pa pok do shilo uthol chomo pe. Ikiqi baba ye ti ambe keu no ighipu, khape pthumo keu lo pa ye kashi ikiqi pa lo ngo anani kecho, kashi kola sila. Oba ambe keu no ighana pe khanguno. Ike tihu toi, azü küqü phivilo iqhi nihi iqhi ghai keu ala. Saubüzü pesü no azü ye pecheni. Ighono alokughuno, he leads me beside still waters. Ighono kiu ta lo kia Jehovah Shalom. Akükümna ni khüla sholu kipu kutomo ani. Küsükini vecheo no kesha. Amla akükümsü kümthakile keu vecheo no kesha. Kitimu kukhumo keu vecheo no kesha. Junshimo kile keu vecheo no kesha. Taga Saitan no ningu zülve püzü. Akhine lono, nipilo netli hi iha ve püzü Alhou sasü. Lai, kütsü kime keu lo puto süve pena. Nipilo nighi Alhou kümshu ve pechekeu. Hipaqo kümtsü Alhou Jisü vecheo no iqhi ghai keu pohu pesü ningu tse. Jisü no yeghi Paulo ighi keu ye Alhou ngo timi dolo külakishi iqhi ghai keu. Kütsü kime tipau süghütsü nighono ayeghi hipau lo ighi keu ithulu ani. Alhou no Gideon zülo ipeghi keghulo kilo Gideon no ighono pa ye msave pa ye ni Alhou ju ithulu va ke ni itehi aküxü pütsa kumo va ye. Kuno Alhou ju ithulu pu khinke ni thini athono pi pa ye ghono amla kümsü küta kiha kemu Alhou no. Pavilo ipeghi püzü msa kevilo, ighi kevilo, no ye thimo nani ke. Peace to you, don't be afraid, for you will not die. Iqhi nihi keu oghola pelo, no ye thimo nani ke msa ighi kevilo. Ike tilehi Gideon no a tilehi akhachela ki ghepüzü a tipau pesü Alhou ye iqhi ghai keu lo ke ipi püsükeu. Khaküthami 6, 23, 24 lono tilehi ithulu nani. Rome yesü 5:1 lono 2 lono tilehi jukeghulo kilo. Alhou vecheo no ningu pilo no ghi, Jisü vecheo no ningu pilo no Alhou sasü kichipi lupeke. Tighenguno iti hiye ningu ye Alhou gholo iqhi ghai keu auvai, ipikeu Paul no Rome yesü lo akedo 5 ajo 1-2 lono pesikehu ithulu nani. Iqhi ghai keu lo tipau no nikjo gholo ainkemo kea? Nikjo ye iqhi ghai keu lo tipau pesü nikjo kheu kiviu ipi nikjo ye pa gihu ikhi lono pa gholo kha ainkemo kea? Aküxü lo ishili no vekeu toi puju keu kutomo nani. Akükümsü mlo lo kübang keu kutomo süghüsü nani. Akükümsü mlo süsüsü keu kutomo niküxü lo süghüsü nani. Tipaqo shorni kuto ani kene, kho kela ne. Ikemu ningu no timi lakhi ithulu sa keu ye, iqhi ghai keu lo kughuno pesü tsüche keu, ikheu kiviu no igholo aketha khila ye. Lai, igholo aketha khila ye nie keu mu msa kipu kahai. Keghono tipaqo lo, sholu keghulo kila pana, ikha khetsü nani ke, ilo kughuno tsü nani ke, ipi shi ningu ye, Alhou kilo jupu khulu masa keu ani. Philippian mi 6, ajo 4 lono 7 lo pikeghulo kila, keu ghenguno mono mulo kümsü küta kihi kevilo. Kemu thokha kümsü akighini vecheo no Alhou vilo pilo. Ye ningu ye ado lono kushena amlo küta kihi ani kea? Aküsü hipau lono nye ideghi luma ke sha. Ikemu Alhou hihi iqhi ghai keu ningu tsüche keu, tipau sho ningu pükhu belvene, tipau sho jupu khulu vene. Keu ghenguno mu amlo kümsü küta kihi kevilo. Ikemu thokha kümsü akighini vecheo no Alhou vilo pilo. Pana nongu khekto, nongu jukto ani ke. Paul no küpülümiqo lo pitsükeu hihi Jehovah Shalom. Iqhi ghai keu lo hipau lono ningu sasü, 2024 hipau lo Jisü ilo süpeni. Taghi, küthü elo ithulu akeu ye, pano ingulho püxütsü, He restores my soul. Hilehi Jehovah Rapha ipikeu tipau ithulu ani. Hebrew tsaqo kini hipaqo ani. Ike Jehovah Rapha pi akeu ye, Alhou keu shipivi tsücheni kena. Ti hipau zui ne vana shi küsükini ghenguno. Ninguno api hipau lo sikeu likhi no aküsü kugha shi ani ma akükümsü küsa cheni. Aküsü cheni kümza kuma ani kecho. Iba aküsü alhoksa ye, ningu kükümsü küsü no aküsü alhoksa kene, ashi lono sakeu mpavi, akükümsü lono sikeu ye, emotional sickness, mental sickness. Hipaqo no highono kümsa kimshipu kecho. Angulho, ingulho püxütsü, you restores my soul. Ingulho pano püxütsü. Hilehi Jehovah Rapha, the God who heals, ipikeu tipau hilehi ithulu nani. Ipekulu 15:26 lo, hilehi ishi jukeghulo kila. Alhou no Israel miqo püsakeu hipaqo hileno ithulu nani Ipekulu 15:26 lo. Nongu no tsaqi shipüzü isüsa ini aye. Eno ino pikeu thokha kümtsü achipi lono shiche aye. Egypt lo ino aküsü süghi keu tipaqo pesü nongu shou pikutsu monani. Ikemu ino nongu shipivi nani ipikeu hilehi ithulu ani Jehovah Rapha. Atsa hipau ye, New Reverend Doctor Z K Rothschild senior pastor no pikeu ighono aküzü khe. Lai, pa ye atsa hipau no ithighi. Pa küxü lono pano akichil palongo juva keu hulai, pano purushu juva keu hulai. Pano atsa hipau pikeu ighono pa küzü no cho. Tihu toi, o küxü laghi, küxü laghi, Alhou no shikipivi kutomo mla pa tsagha nangine. Ashi hipau küsü lo icheno kumoe. Ikemu akibo küsü, aqo küsü. Kümza kuma ani. Hipaqo vecheno kübangu keu alo kughuno kaha keu, ni küxü lo ni kibo lo sügha keu kümza kuma ani. Pu ningu ye, hipaqo kutomo lono, ningu ye shikipivi avi pu shiani. Shikipivi lo, ni mpiu, ni kheu tipau huno, ningu ghola akeu, ningu ye ithi püzü pa sasü khücheni kemo kea. Akithi kukila no Alhou no sasü ighikemu kutomo aghi nani. Akibo küsü lono Alhou no shipivi nani hi, ngo akimi kutomo aghi nani. Ipu iti sa akimi ghi aghi nani ne. Atiani kutomo no apaza ono kangyo. Atiani ko counseling shikela. Nga apaza no ko. Shikipivi avi pu shiani na ningu khula. Ningu kibo lo, nikuja kinyemu dolo, okhüla ikhüla, shikibi pa hu shani bo. Nikuja ye shikibi lo hi bo kukunu sula mo ke shikena. Nikuja ye akibo ksü poko hu akhüla, aksü jili to mo nikibo lo poko nikhüla khapusü ishi khangya. Ningu hipau lono shikipivi ithulu lono kho masa ane. Aghungu küsü sa kemi ane. Akhine küsü sa kemi ane. Alo ye hipau lono ningu shikipivi tsüpeni shi ane. Jehovah Rapha hipau ye, ningu kupuno khoi ngani pu, ningu no. Pa shu pu khikbet po khilamo keu kishikena. Aksik po khapusü shi. Zohum la puza ani kea. Shikipivi pa lo phono, ningu kümgha keu ithulu no lo. Ningu lho pano pükhütsü cheni ke. Ningu lho pükhütsü chekeu lho hipau phususu kumo kesha. Ningu lho hipau ikishipu pükhü lani kea. Ningu lho hipau ikishipu pükhü lani kea. Alhou tsa. Cho. Alhou tsa hipau ningu khüle kono akhoto shilma sa kene. Ye isha ake ningu hile khami ye. Sunday lo kuho kela likhi no Alhou tsa chilukeu sheni mthana pi, Bible la pheshukeu sheni mthana pi, tisha ye te ningu ye athiu che pi. Ikemu Alhou tsa hipau kimiye lo panye, shikipivi ye, Alhou tsa hipau lono ighinanye, aghungu kükala no ighinanye. Alhou tsa hipau kimiye lo panye, Alhou tsa hipau kimiye lo panye. Leshele aki kihi, 19, tache 9 lo tlehi phijilo. Ampeu yeza ye, kupu külai anghulo pükhü kithetsü cheni. Kupu külai panye. Ampeu yeza ye, kupu külai anghulo pükhü kithetsü cheni. Epani chepu tache 4 lo pa keu ye, amlo pelo alo vilu pe cheni. Amlo lo alo kukuno kaha keu ti aksü kene. Cho. Keu Alhou tsa, Alhou yeza. Hipau papelu kemi ye anghulo pükhü kithelu cheni. Shikipivi tipau ithulu cheni. Jehovah Rapha no, okhülo ikhülo, shikipivi tipau. Süküsüpeni shiaghi no, purushu juni shiaghi ye ningu ye, Alhou tsa. Kimiye kitheni, Alhou tsa puktheni. Aza noqo khami, phighi Alhou tsa auno yekeu shikeu, ningu no azughi ithulu va, eno ta shini kutuani, thekeu to mgha kea. Phe akeu lo, shikipivi poko ho khüla vipu shiaghi ye, shikipivi lhou no nijo kupuno khoi achini keghenguno, asha ung khüsa kükümsü amlo küsü paka kümsü pesü, Alhou pala nighi nikujo shipivi süpeni keghenguno, pasho nikujo pükhü beni dolo. Eno chiun dolo pi, hipau pesü shi pilo ani. Shilo shighi ithulu akeu ye, 3, 4 lo. Pano achipiu lalo Esau. Picture of lucky suspension ani. Pano achipiu lalo Esau. Kimi kimi mtsano ipi akeu ye hilehi. He leads me in the paths of righteousness. Path of righteousness pe amo kini kim paths, plural hilehi pe thapani. Alaghi jeli lo pano achipiu lalo Isasü oe. Pano ilaghi kichitsü püzü Isasü oe. Kile Hebrew lono Alhou Jehovah je ithulu akeu ye Jehovah Tsidkenu, Tsidkenu ipi ithulu ani, Tsidkenu pe amo kini, kemu hiye ti Hebrew tsa lono Tsidkenu ipi ithulu ani. The Lord who is our righteousness. The Lord who is our righteousness. Achipiu la, pano achipiu lalo Isasü oe. Ampeu shou pukhono. Ampeu no ikhiu kepi nikujo no mütsümishei shighi pa shou jupkhumo ke thakhila ye, nikujo ye Alhou pulo kumo keu küxü, xüve kepu kümza kumo ani. Pa juaje ghenguno, pano achipiu laghi lo Isasü ucheni. Pa pape mo kela ye, lai, pa pape mo kela ye, nikuto shino ye, Alhou chipiu shilune pikeu ti alatsa. Ke pa pape lo pe akeu ye, Jisü Ampeu no, ningu pelo nighi Alhou pulo ye kishi xüluma sakeno, pano xüpesü no peva no cho. Kütsüpesü no peva no cho. Eno ti hipau züve keu toi Alhou tsa pesü, ningu lo khiva tsa ke. Ningu ye pa pe kimi shi masa kecho. Ike thono nigho shi itsuono achipiu lalo ulepyo te alatsa. Ni kümla kükha laghi achipi shimla nani. Ni tsanile laghi achipi shimla venani. Ni uhiyam laghi achipi shimla venani. Ni ulhidi laghi achipi shimla venani. Akicha alucha laghi achipi shimla venani. Pe achipi shilmo keu thakhiye tiye, ni kujo ye Alhou mi kuchogho lo, küsaja la muva kecho. David ye Alhou mlo kuchu timi lakhi kine. Pakhine lakhi ghenguno. Pakhine lakhi ghenguno, akükümla kümza kumo, sholo süsü uvi kethono. Tipau zü ye, ayo, kona mlo küzü shibuzü, Ampeu yeza, Ampeu pulou, shinikeu no tina, palo kümsü shi khüchekeme. Saul no pa khulve sine na kümza kumo pa phuke, atukho kila kile itsa ke, lai, Saul no pa phusü kümsü, tile akula kha kila na David no züighi kila ye Saul tile za ke pa khopeu no. Ampeu no ulo süva tsa, hekhive. Kushi pucheni na. O khulve ni o pucheni ke ono no, pa khulve lo. Epikemu David ye. Tiye Alhou züla achipi kumoi. Tiye Alhou züla achipi kumoi. Tiye Alhou pulo kumoi. Ipikeu pa, palolo mütsümishei akeu pa ye mütsümishei moi. Nye tishi monani. Achipiu kishelu keu, Alhou pulo kishelu keu, küxü xulu masa keu, ighono akhoto shi ani tono. Alhou no keu, ningu pilo shipeni shikeu ani kena. Ningu pilo nighi tipau laghi lo ulu masa keu, tina ni kimiji ke. Tina ni kimiji ke. Alhou pulo ye keu kena, Alhou no mütsümishei shighi ningu lo tipaqo hu pesü kichetsü, mijetsü acheni. Alhou qhemiqo vecheono, momu Alhou shepe shekemiqo vecheono, Alhou kuthu lo Alhou tsa pesü ningu kütüghü tsa acheke kighono ti. Achipiu mi kucho khükhü peni kighono, Alhou pulo khükhü peni kighono, Alhou no kiche mije saphe akeu tipau lo, ningu ghi akimthe khükhü peni kighono, ningu Alhou kuthu lo shi, shikumthe khikila acheni ke. Kemu ningu no pa pemi shilumo ve agha ye. Lai, nigho shi khoi kive agha ye, kütsa kungo venani, aghimna, mla le shighi, ningu tsükhi chuvenani, tono. Ambe kheu no kiu laghi la ningu sasü cheni kena. Ni kheu no kiu laghi la ningu sasü cheni kena. Tiye achipiu laghi keghono. Pa pepelu masa, eno achipiu mi kucho khü phelu masa keu, ighono akhoto shighi, hile ithulu akeu to pesü, ishi ningu, shikumto kile lo ani. Taghi pashile ithulu akeu ye. Ajo bidila, hile he ishi ithulu ani. Ino akithi ye kükü khila lo, khila hechesü unamu niye kiumu aloküsaqo kiumu msamoi. Kughengu nono, igholo ani, oküsü eno, okhe küsü no, ilo kughuno tsücheni. Akithi ye kükü khila lo, chep namu niye kiumu msamo. Ike tihi ye, kimimtsau no pe akeu ye, true ape ngine. Kete true pe akeu ye katha süsü uchekeu, veche süsü uchekeu, epi pe angi uche kete. Ighono kümsa kimishipu tukhudo. Ningu küxüle ighine nkemu, tiye ningu ye katha süsü uchekeu doki ghenguno. Ipu hukudo ye, akivi kutomo aghinani. Kima ado lakhi lo ye ningu ye kümsa kimishipu tukhudo ghi katha süsü uma sanani. Ningu kümtsü küxü lo puju keu ani. Shilino veke President George Bush no, ighono Israel miqo no, American miqo no, 9/11, pano qono aji kipi shighi aki, qono aji kipi shimla kha keu Twin Tower, Trade Tower tipau kümba levetsü, kubo levetsü ana, timi kümza kumo püghavetsü, thive. Ipu ighono küsa kiphe akeu ghola kila pano leshele, mkukti bo phisül keu ye. Kuwoti. Ye ningu ye. Nimpeu ni lo sho pukhine. Ado hipaqo kümtsü ningu ye katha süsü uluvena nike. Püzü süsü uluvena ne, na ningu no toluvena ne. Tono ikhi ghai shilo. Kuchokcho sheghi. Panongu no toluve kecho. Panongu no toluve kecho. Ningu küxü lo. Ado aghulo ki hipaqo ningu kizüle kela, akükümla jeli qo sholu kela, küsükini qo sholu kela, akitha qa qo sholu kela, katha süsü ucheni ke ipikeu tipau ningu ye alolo khilo. Pu katha süsü uchekeu tipau dolo ye alo ye ningu khive ani kesha. Ningu kukuchove ani kesha, pa ye zuhuve ani kesha, Israel lo ye zuhu chekeu lho kumoe, ingfufu chekeu lho kumoe, ipi keu tipau ningu no leshile keu lono, leshile kaku lono ithulu nani. Keu pa tsükhu tsüva ningu ghola ani. Pa ye ningu no ti akithi ye küküla khata süsü uche pinamu pa ye tilihi ghi ningu ghola ani kecho. Pile pa keu ye niyet poko msamo. Kighenguno no ighola ani, oküsü eno okheküsü no ilo kughuno tsücheni. Oküsü eno okheküsü no ilo kughuno tsücheni. Kilehi hipaqo ti ambe kheu qono peitha chekeu küsüqo kecho. Kile aküsü ajeli kini ani lakhi no tüngtagha qo ighikela tipaqo sasü hele, tipaqo sasü kumjunkeu o lakhi no ambe, khodo shighi ambe qono kuala atsani qo mzamla keu pana ti, tipaqo no sünhe khipe tsüngeu za. Momu kuala asa hubo qono fupengu akela tipaqo huno sünhe phelvenkeu za. Momu kila akutho qo lo ikiqilo vekela tipaqo huno fu phelvenkeu za kecho. La, kiti hipaqo peitha chinge pana ngowe. Ikihu khanle ye Alhou no hi hipau aküsü ngo akheküsü hipaqo khanle ye ningu khülaghi peitha vecheni. Ikiti ye keu no mo Alhou no küpü kimiye chekemi ye pana shikümzü cheni shipe na. Alhou no küpü kimiye kemi ye pana shikümzü cheni shipe. Khanle ye paküsü hipaqo pesü ningu khüla discipline ningu shikakeu ghi shineni kecho. Kemu pa ye ti ningu kimiye movekeu ghono kumo, ningu khivekeu ghono kumo kipu, ningu kimiye keu, ningu kimiye movekeu ghono kumo pu, ningu kimiye keu ghenguno, ningu khüla, ningu püla neghi ado hamla ye. Tipaqo hu puju shulu pecheni. Kemu, le leshele keu no pa keu niye keu mo msamoe. Keu ghenguno no, ighola ani, you are with me. Ighono ti ighono Alhou shu pukhu kipe, lai, kütsü kimiye akeu, nono saphe keu laghi lo ino cheuni püzü, nono isaphe nono isasü chekeu thakhila ye, niye akithi ye küküküla katha sasü uche pinamu niye, paqo lo keu mo msa, ighi akipu kahai. Ike, ajo bidi, hilehi ithulu akeu ye, Jehovah Shammah, ipi keu tipau Hebrew mtsa no Alhou je, tipau ithulu ani ke, hiye God who is with us. Alhou keu igholo ani kena. Alhou keu ningu gholo ani kena. La, Jehovah Shammah, ipi keu hilehi Hebrew mtsa no Alhou je hipau ithulu ani. For you are with me. Ado aulo ki paqo sholo kela ningu ye msa kevilo, ighi kevilo kemu Alhou sho pukhu pena ningu tishi aküpülü ghüzü lo cheu masa ani. Khetiki no mkumti ghüzü hipau lo Jisü ulu masa ani. Leshele aki kiha khena, chighi tache ajo tsünila, Alhou ye ighola ani, pa ye ikukupu ke, eno pano tokulu pesü itsü nani, ipi keu tipau hilehi ithulu ani. Moses thiu, Alhou no Joshua kishel keu khau, Alhou no Joshua vilo, no ye msa kevilo. Kughengu ino keu toi Moses gholo achekena, ino ogholo ghi anani ke. Alhou tsa hipaqo pesü Joshua shikumtono Joshua pula neghi Israel msasü Canaan yeghi lo tusho kikhi yeghi lo ilolu peke. Ningu ye Alhou hipau no ningu sasü chengene. Msave pe kipu, ighi ve kipu, kümza kumo tagha Saitan no ningu kümsa lo ilo iqa püzü tile hipano Ampeu shiluveno no kümsa kimishipu ningu khülo kutomo pesü akükümla shili kutomo pesü ighi nani kemu ningu no timi lakhi ithulu masa keu ye ado aulo ki paqo sholo pinamo Alhou no Ampeu ikheu no ighola ani ke niye msamoe. Ningu no tishi, ningu lolo, ni küpülü chi, ikhiluvena shapai, shikumtoluvena shaye, aghümi ye, ningu lolo, ilo iqa kipu akahave nani ngene, ningu ye, tolu kemi shilu nani. Taghi, Jehovah Nissi ipi keu ithulu ani, ike tiye ajo pungu lo. Jehovah Nissi ipi keu ajo pungu lo ithulu ani. Nono ighimi nyethe lono izülo aghululupa kutotsü, nono thazü pesü ikütsü nutsü, ijikhu yele yele sütse, yele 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 sütse. Cho ajuto hipaqo lono ti nongu bulani ini pe akeu visual paqo ghi ithi ghi itsa inipeni yono. Aghümi zülo no aghulu kutotsü pe akeu hiye tolu keu michi, tolu vekeu michi, thekhilu vekeu michi, Alhou no Nikujo gholo, anipu nikujo ye aghami shou, thekhilve keu michi shighi, aghami nhete lono pe akeu tipau kighi, aghami pelono ghi. La ini shou tolmo pu nina aghami shou tolve keu michi, aghulu lipa kutotsü keu, hile hi ithulu akeu ye, Jehovah Nissi ipi keu hile hi no ithulu ani. Ike tiye keu kea, the Lord our banner. Ampeu ye iu michi phike. Michi phi phakeu tiye tokulu shilu keu lo michi phi pekheche keu. Ipi pa ingu cho. Keu Ampeu no igholo aki thakila ye nye msa mo nye ighi mo ina akiti ye kila katha süsü che namu Ampeu no ikheu no igholo anike nye msa mo e. Nono ilo kughuno sü cheni ke, nono aghami lono isü sholveneni ke, na ipula neghi michi phi pekhelveneni ke. Aghami shikujove sünani ke, nye msa mo nye ighi mo e, ipi pilukeu michi phikede yene. Tono Alhou tipau no, ningu sasü cheni ke, ningu ye kishi msa inga. Moses no, ipe kulo 17, 16, 15, 17 la pike ghula kila. Tile hipano, Amalekite mqo sasü, aghi shike ghula kila. Pano Amalekite mqo thekhelve püzü pano, tile hi akümla khachela ki shikhe püzü ishi pitsai Ampeu no. Tile hi no phisüni shani. Moses no akümla khachela ki shikhe eno tipau je pesü Ampeu ye iu michi phi ipi kuvetsü. Ampeu Alhou no igholo aki thakila ye, ningu ye michi phi sükhelu kemi, alo kuthulo tolve kemi, aghami shikujolve kemi, küpülümi shilu masa kene. Kikhede kene mkupti ghüzü ipo cheni kuta kilo ningu ye, aküpülü ghi shi, aghungu ghi shi, to mo shi sü ni kuta ni kecho. Kehu ningu ye, michi phi pekhelve kemi, küpülümi shi masa nani. Ashekhau shighi, hile hitaghi, hukuthulo, Ampeu ye ikheu, ipi keu lono huthu püzü, Jehovah Rohi, Jehovah Rohi lono huthu püzü, iqi ashekha lo, akedo 6, ajo 6 lo, itaghi Jehovah Rohi ipi keu lo tipau no, paye, ashohove keu shighi ithulu ani. Ike tiye keu nomu, nye pula puju, Ampeu kilo achove nani. Ike hiye, ayeghi hipau lo ikhi kumo pu kungu ghala. Ampeu ikheu hipau ye lhokta laghi paye ikheu kiviu shanani ke. Nye Ampeu kilo achove nani, eternal shepherd ipi keu hipau hile hi ithulu ani. John 10:27, 27 lono 30 le pikeu ghula kila, Jisü no pikeu ye, imbeqo ye paye isa chulu cheni. Eno panongu ye ipape shicheni, ipape cheni, isa chulono ipape cheni. Eno ino aküxü pu, küxü pesü panongu sünani. Panongu ye pahave monani. Aghami no ilono panongu süne sasüve monani. Alhou no apu no keu pesü itsüva keno ino panongu hekütsüghü kighi pesü no khinani. Küpülümiqo. Chilo akeu ye mla kene, kemo ningu khila hipaqo, khüphenu keu no kushoküsü. Ampeu ye ikheu ke, nye keu mu mlomoe. Pana lau tho khalana, ichukupu, aghimi ulono, kümsa kimshipu lono pana, isusu chinane. Ihejinane pe chuluvai. Kimo chuluve kit bodol ki kumo kine, nye Ampeu kivi shaghi masa nani kecho. Nye Ampeu tipau kheu papeu shi masa nani kecho. Pape mo kela ye kütsü kimi tipau kaha kela ye, ningu no hiji jihi keu keu, piaghi pinamu ipaqo kümtsü ningu khile ipaqo shikupumla kene. Inivi kemu shikupumla vena ngecho keu, shikupumla pa ye, niye Ampeu kheu tipau, ikheu kiviu shi, niye ikhilu masa nani. Pano ikiche tsükeu laghi lo niye uma sanani. Pano saphe keu laghi lo niye uma sanani. Tishangu no, ambe ngo ambe kheu kuma dolo kütsükime kona kumtu shau va keu hu, tipau hu no. Ambe no keu, avi pu shani kena ambe kheu no, toko thoka ambe küxü lo, küpülüm küxü lo, Alhou no chi ningu sasü xüve nani kecho. Khedekini no mkupdimpe hipau, khüsüsü cheu keu lo, Ampeu pilo nighi, o kheu, ikheu kiviu shena. Tishi ashi aung khüla Alhou no, kighola no ningu saphe keno, ningu tishi khono, aghimi shikujolo ghi, xüni kepi Alhou tsa pesü, ningu kümgha tsükile ani, ali aki kihi, akhe kini no lakhi lo ningu tlaki ningu ala potho veni. apungu lo peni. Shikimthi qavesü, Ampeu Alhou no kümtsü kümghasü peni. Alhou tsa Alhou sükusho eno tujomjo kulu. Alhou kükümgha kupuku no Alhou kuthulo ningu gholo achekeu. Hipaqo kümtsü ningu küpülü vecheo no itaghi tishi aküpülü ghüzü la aküpülü küxü ngeghono cheu matsa keu pesü. Eno kuchou yesü ajeli kutomo lono pesü Alhou tsa ningu shukümto vesü keu lo. Ampeu Alhou pelo no ghi pa qeu sho eno pa sakipela alau shi kümghatsü peni. Isina ningu no aküpüghü pekthi peghi keu kümtsü ashekha shiva. Eno itheye kishekha kighini ani. Ke ningu kümtsü shikimthi keu Ampeu tsüni aküpüghü püghü peghi keu hi kümtsü tokulu shilu peghi keu ghenguno. Eno aküpüghü khilve kemu kümtsü sho Ampeu Alhou pelo kümghatsü peni keu ghenguno. Eno itaghi, ighingikeu laghi itaghi alokivi shi ningu kümtsü Ampeu Alhou pelo no ghi adokivi kümghatsü no. Akiniu pa chini kile chesüghü peghi pu kümghatsü ishi peni ke. Toka kümtsü ghenguno tishi shikimthi keu Alhou tsüghi akighini sheno. Ashekho lo salakhi kini, New Madam Twinkle akheu do timi pelo no ghi asheho tsü peni ke shikimthi. Ningu kümtsü akighini shini. Alhou she, Alhou she, Alhou she, kha keu lo she, kha shikimthi keu pesü tsa, Ampeu no. Tsala kivi, atho de kivi, hipaqo kümtsü, ningu kümghatsü püsü no ningu pelo no ghi peghi pe. Chikla chesü peghi pe. Pesü kümghatsü no, Ampeu. Isina kümsüpulo aketoi, Ampeu Jisü, ochitekile igheno omlal peke. Oshikimthi vai, Ampeu Jisü. Ko ighikemi kümtsü kümghatsü lo, otsa chulve keu, veju chulve no Ampeu Jisü, khivekeu shipekeu lo, kim chulve keu hipau pesü no, ni pelo ni nanu shulpelo. Aküpüghü lo kheje hi, vekina kümtsü angagha lo petha vetsü keu ghenguno, panongu kümtsü ghenguno shikimthi keu pesü no otsa ani. Ampeu, nono new chairman, ale phevetsü kemi, aküpüghü lo süvetsü kemi kümtsü kümghatsü peni ni kighini vetsü ani. Oqeu, pastor Hukato vecheo no alokepu shi, leshem kukthü. Tiqheli, tiqheli, ighiva wova, kemi timi kümtsü ghenguno atsa hipau ye, alokono tsüchekeu tsa ke Ampeu. No Alhou no kishi ni sasa cheni keno, nono alokepu shi, onu David vecheo no hepesü ningu kümghatsü ke, shikimthi keu pesü no otsa ani. No Alhou ye khu keno, alokepu shi leshelem kukthü vecheo new pastor ningu kütsü shikava tsa ke. No Alhou ye adogholo ki lakhi lo no ni qhipe pamo, ni no avepu shakeu mtha keu kumo, alokepu shi oghili kivi ni lau kütsü shikava tsa ke. Ningu ye o bheri qo ke, bheri no kushi masa keno, ni pelo tipau shi thilu pelo. Ni bheri qo no otsa chilu, ogholu, eno paye alokono, alono ke akeu, adogholo ki kümtsü lo, nono ni sasü ankeu tipau assurance, leshelem kukthü vecheo ningu kütsü shikava tsa ke oshikimthi ani. Ningu pelo akini hipau chulu keu akhü lo pepmi theno kümghalu peni. Nono küküma kutomo ghenguno kutope pa tsa keu lakhi vezümo no. Anile shighi January khila no ningu hi huthupu Ampeu mkukthü lo nyesüla keu lo. Ningu kümtsü pulo akivi shi ni ghili kutono, ni kükümsü lo, ni ithitha no, ni aküpülü püghü ni, ni Alhou süsa chulu ni, ni pa gholau no xü ni, eno küküma kümtsü iu shuluni kepi vethalu kümsü xulu peni ke ola lagu shi ani. Aküpülü süvekemi kümtsü kümghatsü peni ningu kükha no Ampeu alokepu shi kuhou ighilva. O iqemo keu kikime ningu kümtsü shou atsü, oqeu pastor Hukato shou atsü, ningu oje lono ikhani, o iqemo keu kikime ningu kümtsü shou atsü peni ke Jisü je lono ni khuani. Amen. Yeah.